Ahile, 97 gamdang kahung lhun a hi, 19 ham 99 iti kum chun kamel cheh tapon. Kikhopna khat a hin, taokhomna khat hin kacheu le, mi 10000, 12000 kihi jin gamdang a taokhom ho. Taokhomna khat Wednesday ni khat, taokhomna khat a kache uva hin, Madrasi ho khat, sap pao jong helou, Kol pao jong helou, ama pao bouseh e khat hi, hilai ti hin kulbit na hin adingin thu asei in. Athusei chu Kol pao in mi khat in ale. Keiho loi chu, alai lang khat na chun, ka group cha uvin keiho veng sese chu katou uvin. Ahile athusei chu ipi sei ham tile, hingjing Pathen in bolmo aneipon, tunin lhagao lama doctor jong apoimo in, sapte, gamdang jatdang te achang thei in. Eiho Hindi pao tho ho lah a hin, Pathen in healing natoh a, healing asodoh na ding, ajah ding mi kungbul hi aum thei pon. Hiche kapu nai ati chu. Chai kei in kalungthim a, Pakai kei kahi mai thei kungbul chu. Ipi ham mi kataopi teng le namin in nangin nasudam jin. Mi het ding kajahcha kei in. Pakai kei kungbul tabang chun, nijang in lang, nangin na natoh ding phat teng le, ima hilou kungbul chu nijang jiji tang o he Pa, kati. Ahitah chu eipa va kakitao a tah chu katou. Pathen loupina dingin vision nei, gao nei jong kahipoi hijongle, Pathen aphondoh nom thil thum khat aume ti chu. Hiche chu kadindoh sah ding, nopmo nasah lou diu ahi ati. Ipi abol got kit le vision nei, gao nei ahung kisei le katahsan na bei kit ta khu hiche pa khu kati. Hichu mihing in ken hiche kahen, hiche kabol in, kei kiti hi kangainom lou chu. Eiman ima kibol thei lou ahi jeh chu. 100% chunga thanei Jesu bou hi chu. Aman abol atoh nom asei nom ho chu. Eiho a kona toh ding. Thilha hon jong natoh ding ti mihing ajah. Pathen jong natoh ding ti mihing ajah. Hiche lhagao ni chun thilha kipuma hung namu kha lou pi uva. Numei gollhang, nungah gollhang hoitah tah sung nunga lutna natoh khu la. Imat mat jeng u khu la. Na akim lou pi chu, chanu chapa te ho sunga lutna natoh chu. Pathen jong chun natoh ding tile ho chu ijah uva natoh ding chu. Hiche lhagao hetkhen theina hi inam pumpi a ikithum u ngai chu. Ilan nau lenpen khat chu. Iboinau lenpen khat chu. Isei le akidem to te kilo tau chu la na. Kelcha kikhap khat na nahol ding, nan sung uva lol katan ding, asung ikihon ding, adang kakipoh ding, khuti le napu napa uva nachonset u bei tante tile. Kelcha chu chu ahah lou pi a. 12000, 30000 a chu uva thao a chonset u le bei mong mong lou. Napen thah lou le vangam iti nalut lou. Hiche kelcha nathah jeh a vangam lut nadim lou pi a. Hitia ikilhep nalai thei pau chu, hiche langa taona tahsan akicheh lou jeh ahi kati. Hiche nia hiche pa chun mi thum ani. Hiche lai tuna kikhom ho lah a tahsanna lentah khat, 100% a Pakai a kingam numei khat aumin, white suit nalai a khum koma tounu chu hung dingdoh hen atile, akoma akithopi hon akou le, hitia hi mi tampi kimu thei hile na. Hiche khum koma nu chu dingdoh hen atiu le, ana ding thei talou, ama hi tibukim lou ana hi. Tu chunga lai thu kiphon nia, Pathen in hung vil ni uva, chinu chu kakiching nia, kaka chu kageldoh. Mi 10000 kikhom a, hiche uva, kengbainu, hiche nungah chapang nu an ko chu uva. Hung dingdoh hen atile ama nucha chu lhase behseh nung lhu a, khohelou a kap ta. Hicha chu akoma tou hon ama ache thei poi ti phat uva an dop doh le, an neo a pat na paralyze a ana peng a ana che thei lou. Mala kiphu a ding ji che ji. Hicha alanga ding pan, taonan manpi a Pathen than houlimpi. Atahsan alenpen 100% a Pakai a kingam ahi. Itia kengbai ama koi hi het lou pi a. Pathen aphondoh sah chu. Hichu vision gao hilou, Pathen in aphondoh sah chu. Pakai natoh. Hicha chu chinu chu akipah toh a Pathen ajah ta chu. Kengbai tibukim lou vanga Pathen na ha toh toh man a manchah chu Pathen. Restaurant, hotel le phatthei jong aboh u ta, ama jal a insung mite. Atila nu le pa hiche nei jeh chu ana kap kap jeh ta hi kipah hon ahi ta. Atahsan u kibe ta, nan kilhonpi jousen Pathen ahou tauvin. Ahi chuni chapang nu jal chu. Tunin chapang nu chu Pathen ajangin. Keiho toh kum ni kum thum ka umkhom uvin kakipah hen. Aloupina phongin. Hicha hin pasal khat hi langa, pasal ho touna langa mi khat hi. Ajinu an hol masat ta chu. Ta kan Aman dindohsah ding pa ajinu hi nalungphatmo a, nakisih a, lungdih naput louva, najipa toh kikhenna ding lunggel nanei a, nahung phatmo ding ahile kadindohsah lou ding ahi tile, nupi jouse chun kigel uva, chomkhat phat naman uva. Kidang tah a hiche nu khalkhal chun, koimacha lungthoi umlou ding ahi ta, khut ahin dot kit chu aman ngai to. Keiho toh chun hon khat a kakai khom u chun akhut ahin dot in. Kidang tah chu. Najipa hi nochi jo ahi kati chu. Adindohsah ta chu. Sepai nahin ti bukim in namin naji het louvin, nankote het louvin nang hi nochi cho, nochi a kivah nahin. Nangah lou le damun nathi ding. Khat pa jong ba, mipi chu jat lah chu henge Pakai ata, eiho kei le kilunghang ve ata. Haokip ho ding tile nan kap nasem ati te. Hang man tete ding. Oh, yes, God. Pathen mi ngaidam in ati chu. Akhut a cha ataona mana mipi lah a chu na. Mi jouse ama jeh a chu kakap. Ajinu hung lai chu khoilou a lhu jing. Kei chu la mi ji khat hung dingdoh dam katin. Phat le sile houbung langa lamkai khat hiche nupi nu chu. Kakhut kahin dop le kei a nahi ata. Pathen asuh ding chu ama jeh a chu pate tampi chu na, amahon chu kikholdoh uva chamcham a hung dingdoh a kiphong ta chu. Pathen natoh loupi na. Athumna chu itobang case a koi hung ding ding tam ta kangau. Taona kaman kit u le. Oh, hita chu lungthim sukha ta, mipi chu ho lang tabang lou chu mi hon stotram, stotram, hallelujah ti uvin tin na, hing dit dit ve to. Eiho langa chu, iti, ta, akoi ham em khat la doi ti le, iti kithethang nam ti chu poimo kisa jo chu. Amaho langa chu min hinna nei chu. Athumna an ko ding ahi kakitao ta chu, mi jouse chu kita ta, athumna kan dinsah le. Nochi ju anti tadem, gucha anti tadem, mithat anti tadem, kiging mo gam ta chu. Ta, kikhol lhel lhul gam. Hilanga khom koma, sari asan kichen nu chu, akang nu chu anti chu. An ko le, kakivet to le leu le, ta nung langa nu chu ti le, kei chu in ko. Kadia na ham jong kaham thei talou, kasei ding jong kahet talou. Hung dingdoh hen ati. Ama hin mi ataopi teng le healing damna Pakai in apeh ahin, ajah ahin. Ama hin asel in akisong le, nasel a le Pakai in nachunga lungnom mo ding ahi. Oh, kakoma ho chu kachut ding gam tam kei. Oh, Pakai. Henge kakisel in kaseidoh ngam pon. Hepa kata ka Wa, seichai lou lai a, kolho tahsan ahat dan chu, ana dam ho jong chu hung uva na. Kei jong, hilai a khat uma cancer sister Vina chun. Hilai cancer uma, mani tao pa ka dam a ta chu peng jing u ta chu ka sel sel ho, ka seidoh ngam lou chu kei chu. Hoitah in pan tan Pakai in na ngansena bangin natong in jah cha hin. Pakai in na jah nom ahi. 100% in nangin Pakai kigotna nanei in Pakai in akigo ho cha jah te. Amen. Ka kipah dan dan chu sina pa na chu ka jah cha talou pi chu. Taona ngai chong chu tua tabang a ta chu kan taopi pe ta chu 98, 99 lang hita chu. Pathen nei jang in ne, henge jah cha taponge hepa kati. Adang kikhen lou lai ta chu, amaho chu min, i luchang khoi lhu ngai lou pi chu, amaho jong mi hung tat chu ve to ti khun. Praise the Lord ta thamong la dam u chu. Hiti khun mi tham ve to amaho jong khun na, atahsan na jal khun. Eiho langa la tung kang chu nu tiang chu la lam ni ve be ni be lhu lou la ka lungdam lou la. Sona ta, sona ta, pang ta, nu sona. Kidiu la mai tha lou lang la tahsan lou na. Sot thu te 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 hung chu. Ni khat ni hung nu chu ni pi siam. La lam ka tunu hi na hal de he ta. Ta pho pi la ho um na lai ve ta. Ka tunu na hal de he ta. He nu ipi a ka hal dam ka ti le. Ve ta ngo na tao pha la mei mei na ta na hal ji khu. Na hal ding a kan pui he ta. Ai la hal ta be ni na ti le lai tal nan pu lo ham ka. A pai muang le kicha ta ta ti kicha. Lai ta chu. Kian lai ta lo kian ta lo hal ding. Sot ding thu di da ko thu. Ana sana ko sot thu te te ding a di go jong ki ma chu. Tahsan na hi chu na tong ding chu Pathen chu na. A kei chu tha le vision le power ka na hi louvin Pakai in kungbul tabang a chu na. Kungbul ati chu kungbul kiti chu la lo a kitung thim be ati ne chu. Ana chu Pakai na toh di bou chu. Tu chu ngai sopi gollhang baba jong Pakai na thisa banga kam kaja de, chula dih dan dan chu. Hepa na sei chula. Vision jong ahipoi, mang jong ahipoi, themgao jong ahipoi, nangho deitah ahi ti chu adih chu. Na. Ipao man dan u adih lou jeh chu ta, themgao vision nei ti ho jong, amaho vision gao lou chu, Pakai na hetsah ho bou chu. Pakai nei hetsah tiu le, phat ija vision kanei ati na lam va kisei hi lou chu. Ihet thei uva. Pakai natoh ding teng teng, sepi jong aja ding, gollhang jong aja ding, chapang jong aja ding, ni nungnung lang thilsoh dang aja chu la.